Уӕрӕсейы шофырты федераци ныммыхуыр кодта сӕрмагонд иртасӕн куыстыты хатдзӕгтӕ. Амынд дзы куыд ис, афтӕмӕй ӕгас паддзахады артаджы станцӕтӕн се 76% бензин хӕдтулгӕты ныккӕнынц, цас ӕмбӕлы, уымӕй къаддӕр. Адӕм ӕмбӕлгӕ фиддон куы бахӕссынц кассӕмӕ, уӕддӕр. Тӕккӕ фылдӕр аиппытӕ иртасджытӕ ӕрхастой чысыл станцӕтӕм, фӕлӕ егъау компаниты дӕр куы ничи уына, уӕд ахӕм цӕстфӕлдахӕн митӕ акӕнынц. Тынгдӕр ахӕм цауты рабӕрӕг вӕййы бензины хуызтӕ А-92 ӕмӕ А-95-имӕ. Федерацийы уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ма цалдӕр азы размӕ дӕр артаджы станцӕты хицӕуттӕ ӕнӕуӕндондӕр уыдысты. Фӕлӕ куыдфӕстӕмӕ сӕ цӕсгом суагътой ӕмӕ ӕрвылаз ахӕм фӕлитой митӕ кӕнынц фылдӕрӕй-фылдӕр. Сӕ иртӕстыты хатдзӕгтимӕ базонгӕ кодтой Росстандарты хицауады. Уым бавдӕлдысты ӕмӕ сайӕн миты ныхмӕ сарӕзтой сӕрмагонд пълан. Царды йӕ рауадзыныл кусдзысты ацы аз, райдайдзысты уал ивар кӕнынӕй. Сӕ бӕрц капеччытӕ нӕ уыдзӕн. Шофырты федерацийы ӕрхъуыды кодтой сӕхи мадзал дӕр – бензинӕй ӕрдзон газимӕ рахизын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ ничи зӕгъы ӕмӕ та ныр дӕр артаджы станцӕты мӕнгард хицӕуттӕ ницы рхъуыды кӕндзысты, фӕлӕ газӕн ӕппынфӕстаг йӕ аргъ асламдӕр у.